Bhí an ghealach úr ag soilsiú. Chuaigh sé isteach sa chill dorcha, dorcha. Mhothaigh sé an ghaoth ag siosarnach sna crainn. Bhí seabhran sna duilleoga. Chuala sé an sruthán ag cantaireacht. Bhí éin na cille ag dordán lena chéile. Bhí ainmhithe na cille i bhfolach sa dorchadas, a súile ag stánadh air. Tháinig sé chuig crann mór ard, crann aisteach. Bhí folt tiubh duilleog ar ghéaga an chrainn. Shín na géaga a fhad leis an spéir, amhlaidh is dá mbeadh siad ag iarraidh an ghealach a bhaint anuas. Bhí rúsc an chrainn mar chraiceann seanduine dóite. Bhí clocha dubh duilleog caite ar chos an chrainn. Bhí poll sa chrann, poll mór dorcha. Chrom Séamus roimh an chrann mar a bheadh sé os comhair altóra agus seo a dúirt sé de ghlór íseal. Tá gach cluas capaill ag Labhraí Loingseach, Gach cluas capaill ar Labhraí Loingseach. I dtobainne, bhí roiseanna gaoithe ag rith tríd an chill. Thosaigh duilleoga an chrainn a chroitheadh. Chuala sé ainmhithe na cille ag béicigh go brónach. Clúdaíodh an ghealach ag scamaill liatha airgid. Tháinig eagla an domhain ar Shéamus agus rith sé chun an bhaile ar nós na gaoithe. Ní raibh sé tinn níos mó. Dúirt sé lena mháthair gur leigheas an crann an galar. Bliain ina dhiaidh sin, lá breithe Labhraí a bhí ann. Shocraigh sé go mbeadh fleá mhór sa chaisleán aige. Bhí Labhraí faoi bhrón go fóill, ach shíl sé dá mbeadh ceoltóir maith aige nach mbeadh rudaí chomh holc sin. Bhí ceol a dhíth air don fhleá, agus mar sin de chuir sé litir chuig an fhidiléir a bhí a chónaí sa chill. D'iarr sé air teacht chuig an fhleá le ceol a dhéanamh ar an fhidil. Anois, ní raibh an ceoltóir sásta. Bhí a fhidil briste agus ina luí i gcoirnéal deannaigh le bliain. Níl rud ar bith le déanamh agam ach fidil nua a dhéanamh. Is mithid domh an ceol a bheith agam arís. Ní maith a bheith rófhada gan é. Mar sin, chuaigh sé amach chuig an chill. Tháinig sé chuig crann mór ard aisteach. Bhí folt tiubh duilleog ar ghéaga an chrainn. Shín na géaga a fhad leis an spéir. Bhí rúsc an chrainn mar chraiceann seanduine dóite. Bhí poll i lár an chrainn, poll mór dorcha. Is aisteach an crann thú, ar sé, ach b'fhéidir go ndéanfá fidil mhaith. Thóg an ceoltóir tua bheag agus ghearr sé cúpla píosa adhmaid ón chrann, go leor le fidil a dhéanamh. Ansin d'imigh sé leis chuig an teach agus rinne sé fidil bhreá nua. Bhí gach duine ag damhsa nuair a tháinig an ceoltóir chuig an fhleá. Bhí cailíní óga ag damhsa le gasúir óga. Bhí madaí ag damhsa le cait. Bhí dreancaidí na madaí ag damhsa le dreancaidí na gcat. Ach bhí Labhraí ina shuí leis féin ar chathaoir mhór. Bhí sé faoi bhrón. Ní raibh gáire ar a bhéal ná spraoi ina chroí. Bhí hata mór dubh ar a cheann agus an dá chluas capaill taobh istigh de. Cá bhfuil mo cheoltóir? ar sé. Tá mé faoi bhrón is ní bheidh mé sásta go gcluinfidh mé na téadaí ag seinm domh. Cá bhfuil mo cheoltóir? Ba mhian liom faoiseamh ón bhrón seo. Ansin d'oscail an doras agus tháinig an ceoltóir isteach. agus fidil faoina ascaill. Ah! ar Labhraí. Díreach in am! Ciúnas! Bhuail sé a chos ar an urlár 3 uair agus bhí tost sa halla. Seinn port deas suaimhneach domh. ar Labhraí. Tá mé iontach, iontach tuirseach. Shiúil an ceoltóir go lár an halla agus thóg sé an fhidil amach. Bhí gach duine ag éisteacht go cúramach, níor labhair duine ar bith. Bhí gach duine ag fanacht leis an ceol. Thóg sé an fhidil, leag sé an bogha ar na téadaí. Tháinig scread mhór mhillteanach as an fhidil. Bhí sé cosúil le bean ag screadaigh i bpian. D'amharc gach duine ar an ceoltóir agus bhain sé triail arís as, go neirbhíseach. Ach iontas na n-iontas, ní nótaí a tháinig as an fhidil ach focail. Ní port a tháinig amach as ach amhrán. Sea, bhí an fhidil ag ceol de ghuth mín álainn agus seo an t-amhrán a dúirt sé. Tá gá cluas capall ar Labhraí Loingseach, Gá cluas capall ar Labhraí Loingseach, Gá cluas capall ar Labhraí Loingseach, Gá cluas capall. D'amharc gach duine ar an ceoltóir. Ní mise a dúirt sin, ar sé, ach an fhidil? Leag sé an bogha ar na téadaí arís agus thosaigh an fhidil a ceol arís. D'amharc gach duine ar an rí. Bhí ciúnas san áit. Stán siad air agus stán siad air. Chonaic siad a shúile ag éirí níos mó is níos mó, chomh mór le gá phláta. Stán siad ar an rí agus chonaic siad a bhéal ag bogadh. Chonaic siad rud a bhí cosúil le miongháire ar a bhéal. Ach bhí siad cinnte nach miongháire a bhí ann mar ní dhearna an rí gáire riamh. Sheas sé agus d'oscail sé a bhéal agus seo a dúirt sé. Is maith liom an ceol sin. Is maith liom é. Abair arís é! Ansin tháinig gáire ar a bhéal agus phléasc sé amach ag gáire. Is maith liom sin! Is maith liom sin! Ansin chuir sé a lámh ar a hata agus bhain sé an hata dá cheann. Cad é bhí ar a cheann ach gá chluas capaill. Gá chluas fhada ghruagacha, gá chluas capaill. D'amharc gach duine ar na cluasa sin agus cad é a rinne siad? Thosaigh siad uilig ag gáire agus ag damhsa, fiú an rí é féin. Bhí siad uilig ag ceol Agus seo a cheol siad. Tá gá cluas capall ar Labhraí Loingseach, Gá cluas capall ar Labhraí Loingseach, Gá cluas capall ar Labhraí Loingseach, Gá cluas capall. Cheol siad is cheol siad ar feadh 3 lá. Agus ón lá sin bhí rí cineálta flaithiúil acu, le grá ina chroí is amhrán ar a bhéal, agus ar ndóigh gá cluas capaill ar a cheann. Ach níor chuir sin isteach air ar chor ar bith.